السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ga kirengi lagine ke naxe yati xene yiler ma wotan no wonga kirenginara Imam Yahya Kamara. Imam Yahya Kamara même faxana jige segede wonna lundi le 28 septembre 2020 bo xafa lagine xe xebu bo xafa ma lankunde belebele xebu Basse Guinée International, Basse Guinée Langi International. Obara membre birin xebu jige sege mubara tulmati fanyi birin xebu wonna kolo wonna mois de septembre le 28 to fi ndax histoire belbele nan la Guinée. La Guinée kelvera 1958 ma antok fera tora afi ndax loxo belbele nanna afi ndax tarikh belbele nanna. O faxana jige sege de walla nga kiringi lerindi a limane moxo ama semmane mo kirinma i saxandita moxo mi video ra bama kono moxo ni xibarun de ra me moxo na xibarun de to forcé nara fo moxo xa moxo de foxi doxo fen de ma ke wani nde nan dangi fe o ma yamane ma yileri ma ame fe na kan dangi yume na kan dangi commune Matoto mosquée Alhaji Fofana o mai kuntigi fanyi Alhaji Fofana ayami tine musulmi be musulmi batude musulmi salide to mi xeban no yami findi egbera fe na xe dangi fe na ame na xan dangi yume loxe na mi xen de bara mo xibarum nera o ma diine yarate yira Ali Jamal na xa groupe naxane wobe ma video bore kui na xe bara dangi wule mu findima non dira woni wule yalan woni ara tofan kek wule nara alkadibu nam nomme naxa wonbe wule xafe alkadibu yahdi ila alfujur والفجور يهدي إلى النار. Nam yomme naxa wonbe a wule mixi xanima fe kobi nama fe kobi mixi xanima jahannama ne moxo ama semmane a yume noxe yume naxan dangi commune Matoto e malanne mosquée Alaye Fofana a duwawu ala na woyi amoro duwawura me wala duwawura ba ma wara ba nondi feri fe gbete ben dangi xene na c'est pire ame dina la yomuna commune Matoto ade jima la dina la yomunu nana a Guinée nan katimu xaran Guinée Jamal Bangura xa Guinée buntu ana non katimu xaran Allahu akbar fena ene toma la Guinée gban sanne fena ene toma la Guinée gban sanne l'islam na ga wombe a Guinée hala kuina ra aura hal Guinée kui ana kuira min ma yete aura wata na Guinée na mentima xame ya xore na yetanga katimu xaran ala bara kono woma ala bara kono woma ala bara kono woma watan naxa noraba Allahu akbar wasiga bore xongi wonama santal nabade ma xa Guinée toma almar'atu fi lbayt Guinée na banqine e be men sutraxi watan nena min daga be mama yara wo bara perdi. Mixi yo mun matandima a équité a Guinée nun xame birin lan ha imama ya xori wo ba Guinée tora a noxa katimu xaran. Allahu akbar! Wo bara perdi, wo tubi, wo yeti kan na gulen Alama, wo yeti kan na gulen Alama. Walla ga kerenge moxo ma fende na ma sen feye o Madina yara tebe commune Kenyama, régional Kenyama. Wallahi nga kerenge naxan na non dira a falfe mara secrétaire communal nan ila mane xa fe contrôler, ila mane xa fe contrôler xa commune kui, ila mane xa ne contrôler. Allahu akbar! O bara diine kungoro la Guinée de en wo xa duwawu mu tongoma, wo duwawu naxan na ba xa mu tongoma de Ala bara kono woma, Ala bara kono woma. Hena xa moxo ɓe hene wama chef de zone tongo fi en notas karamoxe xa duwawu se a to feñe Alqurana xarana na yumanaxe feñe kara xan nare na xama soto Ali Jamal ira. Ali Jamal imui gimantamma non. Et puis fende balake ko man nane fan fe fe go fe wuyaqi bar fale kumma fe wuyaqi tamar fe bar fale kumma savon fe bar fale kumma combien de carton na birim bar fale kumma. Mais Allah subhanahu wa ta'ala anaga ne womba xibar woli o xibaru nondi fe sindi me gana xam fa xibaru nondi nara kawde nara yo nondi nara kawle nara ka nondi nara wa fala kawle nara wo dungama. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah subhanahu wa ta'ala nan kuya mo gama se wombe la Guinée diine le la Guinée imamwe nwoye ve wota nambe wo gaaxu Ala yara woti woti de en yotoma takui en yotoma quartier kui naxam ma binga a imamu le amuna na mixe yo muna quartier kui naxam ma binga, naxam ma binga bina bingaki birin ga kwa yara dangi fe imamu amuna imamu na binde kono me khira Senegali wo set babi Abdullahi Watu mangeyana Abdullahi Wad ato mangeya Senegali anaga deux mandats raba an binde 300 mandats Senegali imamu yana fala population be wo birin ka tondi wote de Abdullahi Wad be wo birin ana ko ton wo wote Macky Sall be wo wote Macky Sall be. Senegal imamu ina nama sengo wonda mbe no imamu ina malamma e Alquran karambe 300 mandat be 300 mandat muta muna yamade, muta muna yamade he mumuama sese koma mumuama ma sese koma me rena ka falan ntambe non me rena ka falan be ga kiringi. Senegal imam ina nama sing ina ka population be Senegalais population be wotan birin ana woton do wote de Abdoulaye Wade bina kono la Guinée imam e wona minden da Guinée diine yarate wona minden ma senge fala ma bene pire, ma senge fala ma bene pire, ma senge imam yo kui mema ka leader na fala tun imam e lamane xare ñogle xana e xana fe condamné ina amba o malambe fe na xam ma senge koro amba yi leader yira kana mara mange yira wo mala wa condamné wo disposition tongo. On tan naxa na langi, won tan naxa na langi Laginɛ de xa lan won xa won bɛlɛxɛ so won bore yira kana birin gawo xa place ra, birin gawo xa place ra. I ba ne place, i ba ne place. Kamere mu iba, dekere mu iba, deso mu iba, malkal mauti te ba mane ga kiringi wala wonti de. Wallahi mo mo ba ma ima sai masinde sai be wo be mo no wa ma ima me galu Kenya na ga binge kui ma yote kui ma yote kui hali ma ko le min ndera, hali min ndera izali de tamu ima me talli ima me lamma galu na kine ima me ga binga fe ko bi ni kalme ga yo me ga yo ma mirida ibini ngati na mutan muna yama, mutan muna yama. Kono secrétaire général naxa na wo yira, wo xa secrétaire général, wo xa secrétaire général, c'est un politicien, c'est un Allahu akbar. Abara yete kan bindi campagne bomboyera, abara yete kan bindi campagne bomboyera. Ali Jamal muxi toxi e xa biduye na ŋira, he xa vote na ŋira nam as ana ŋira ite gede na de campagne ba fi ni na ŋira. Kono ama sen loxe vame be mvame ma sen de be. Ali Jamal, Ali Jamal in kolon ni kolon wonta viri won bol kolon. Ali Jamal in kolon me kolon wonta mo bor xibar na mexde wonta viri bor kolon. Mo xa ko le xa tenke na hande na hande kamere tenke ke na nere mo ta kolo ke mo tenke mo ta kolo mo ta kolo. Ali Jamal tan kana mo hali ma ko lo dire min kobiri so ayida dire min kobiri nyusu telefon de bara hali dire min kobiri ina so ayida tun ina se so ayida tun ina ga ita ko fan de bara. Ali Jamal mo ta kolo e mo matandi me ga yo mo matandi ba me ga yo mo matandi ma hali dire min kobiri hala to la secrétaire général sebiri naira hali ma ko le yeso fan de bara e ale ndungu fakade be kaporo be ale ndungu am matandima ale ndungu fakade be ko abiri na gaso karamo ga yira karamo ga karanse. Ali Jamal nde ba no ra ga woto ku e iti ga be abelbele kui secrétaire général affaires religieuses ita ba mu ya kana be modelira e mun matande mago ana gande bara e ba na ga belebele bara ale ndungu ga demba ya kobe na gamba 30 millions ina amba wodu wa uraba mo baba fure be nde kobiri ba aga de ran kobiri ba. Ali Jamal na gande ba na kobira ya gore na ga ita bara perdi ya gore e ba ana ganta ke para ana ga ita no ale sekuna wosiga ya ga kobiri so woira na la bara kobiri kibari ne mamu de gouvernement nana e bira lu nana no kobiri fira. Ali Jamal de kolon, Ali Jamal de kolon awa ga kerenge troisième mandat, c'est un faux débat, hein, c'est un faux débat, c'est un faux débat. Allahu akbar. O kirema toba entre kankan manjana kankan manjana nta to net ma nga ku ne bonye ma nga ku bonye ma nga ku bonye ma nkini kini bonye ma e wota o munondi falama o munondi rabama o muka ku ma ala yara logonde manke muida logonde muna dunya logonde alima ne muna dunya ibn de khame yora ibn de me yora ga kerengi wonno kenna o ma saka ma boke ne boke mo sa ma se wakili ya tara be wakili ya tara e da ba yi biasi o ga foron be e ma se na ga ma sembe kana ma se modeli ma se logo yo logo ina boke mo mo kera ma boke tande. Muxu mu i kerema bo ketande ke lo saxane noma lo sede na ke banxina texe noma lude na, mais muxu xa place naxan na yira, bokede xa place naxan na yira, muxu nonon bama yira. Hali mu lara, hali mu lara, diine fe fala hantina, diine fe fala hantina. Mixe yo muy empêchement diine raba hantina, kono Ala xa sariye de i naxa tugan noxonbira de. Ame mixe naxan lumasigara RTC, émission de na yira na, émission de na yira RTC ndo sa xuyira me naxa Ala naxa Alqur'ana kuy, Alqur'ana nanya, Qur'anul Karim. A Ala Taala naxa ya Alqur'ana kuy: hubbul watani min al iman. Alqur'ana naki, Alqur'ana nan naki, hal hadisi bulaki, hal hadis ma, hal nam ñomme xa hadis bunaki, Qur'an yandi yandi yandi. Wotan naxena émission langue, wotan naxena langue mamixa yo xili falax, wotan tamu diine nan xaranqi. Wo émission naxan na dengi fen na mixe naxan sa fala wo xa émission kui a hubbul watan min al iman, amunu wule yo fala duniya naxan na wuleli duniya, amunu wule yo fala duniya naxan na wuleli. Ame ligi, ame secrétaire général affaire religieuse ete wule belebele nde fala, kono naxan yo fala ma xandi kono, kono sa fala affaire religieuse ne, affaire religieuse a ke to yame balanki, yame balanki a kammo xena sagafe yamira a corona naxan naki a ñaxu kammo xenan na a nanara yame balanki. Affaire religieuse wule yo mun falana naxan na wuleli, affaire religieuse wo mun wule yo falana naxan na wuleli. Debi yamira biya kos wo bara nemu, wo bara nemu. Ala Tala naxa Alqur'ana kui ya Alqur'an: walikulli ummatin ajalun, walikulli ummatin ajalun, fa idha jaa ajaluha la yastaqiruna sa'a wala yastaqdimun. A adamadi birin faxa loxena Ala yira xana loxali semu sama xumma semu bamala wa tongobe wa xan Maroc, wa xan France, wa xan Allemagne, wa xan Amérique, wa xan Mindin, wa xan Sorbonne, wa xan Mindin, a dandande, a dandande. Est ce que ma hôpital naxe hôpital, hôpital, est ce que ma hôpital de naxande i dandande no hôpital par jour mexe yere faxamana, mexe yere faxamana, mexe yere faxamana feñen kere kuy. Wota men safala ne Ligue nationale galamoxo na kun na kana mexe fañi na xenana wo hakka tombe mexe fañi na xenana na bara kana kona birin mara mexe fañi ndenana, mexe fañi ndenana. Ame docteur Khadali, ame Cheikh Ibrahim Silla, ame Nuema Ninge, ame Nuema Ninge na bara kana kona mexe fañi ndenana he, mexe fañi ndenana limaniyate nana he, limaniyate nana te keneyate nana nam noe nana abirin mara e bara na kunna kana e bara na findi politique yire la, politique yire affaire religieuse. Allahu akbar. Kana wallahi billahi tallahi nana rabore na a histoire fe belbele nara, histoire fe belbele nara. Kana mo ga tanan mexi, a tanan mexi xa fe yalamma ada tanan mexi xa fe kanama to idina xamma kelfa sal, kelfa sal abara faxa go atambara laqraya. Kono ama sena xamma sen 2015. Na ma se tan na réseaux sociaux mago. Khalifa Sall a tambara siga alkiyama kono a mase naxan tan masen ne tan mase na duniya de ne tan mu faxama de awanga kerenge moxama se yandi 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 ka diine lanan nera kewayemma alquran nan tamma i xa fiixene foyen i xa différence kolon alquran ayema anu hadis ma e men no hadis fammato. Est ce que hadis sahih yo hadis sahih nara ka hadis daif nara illa mane xana yafen illa mane xana kolon. Naxa axa masai kui a ala naxa alqur'ana kui hubbul watan min al iman la ilaha illa Allah ke mutubi ke mutubi ka mutubi ka mutubi saya naxa wali waso mane jahannama no masai ma yo mi masai Allahu akbar yandi won qalu yandi won qalu yandi won qalu alquran na kan yake jemu goro a o kama lan wa kharan sariya nan na kui wa min na sariya fuqara wa min na sariya fuqara wa na sariya respecté lima taquluna ma la taf'alun wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatabayyanu gakiringi kono won limani ya tora nam malayin de na to kan danna kan dallan no malange na malange murabama karabama rabama tan kambi ne arabama kambi ne wala ko samba ya wulu keme kharab wulebe wulebe wule mo finde ma non dira naga wobe Abdullahi Watu Mangeya Senegali Senegali anaga deux mandats raba ato masin aga constitution masara ade Senegal imam na masin Senegal imam na masin ina wabirin gaton di wote de Abdullahi Watu be population be tete kube e ga capital fenye keren tena kube Senegal imam na mini ana ga mbay ki ke birin gaton di tesare fide birin gaton di tesare fide lagine imam e tanna be kobiri daqi be wana ga imam société soto société nanon di balama anon di balama anon di balama imam tan sesse munema fo non di masefe inon di mase boki mange be inon di mase opposé be inon di mase yama be ilu neutre wala ka imam e gima mange fokara e mange khasan kidi mafindima c'est fini eh c'est fini de imamu ya nan lumana iso politique imamu ya luna iso politique yandi mosquée Alaye Fofana wa qilime ko mosquée El Hadji Fofana nagan no yami tiki El Hadji Fofana ne logo kobir mun na kere na ngere la Guinée Conakry kona tana yami ti alabe ana tima logo na xe yami na ka kumbon lugo amena yami ne logo wa makkapital bi amun la wuya na ka yami ti alabe o de na kan definde ko to politique bombo dera politique fare boron dera politique ma sai fala dera ko moto do yete kan na gule alama ala wonja kan kata mane be wonja kan kata aligama imamu na ga birin na yamba o birin kalisi na ngira watan na ga sika dobirka o kalisi na ngira watan na ga tenu gorera bama o birin kalisi na ngira abirin na ngira mega yomu matandima. Et puis wo xa faute fan nangira go, wo xa faute nangira go, kono a publier ma loxo naxe no loxo na Ala yira yom, a publier ma loxo naxe no loxo muno matandi tide e muno matandi tide. Awanga kerenge watan Imam Yahya Kamara na wallahi mun wa mu video la ba fe sakange, kono ni khibarun de me sabi i xuñina sugume na e Ala dini le na min ding non di fale na min ding limaniyato na min ding imame ya khori e be gana ga Alquran katibu fa saira Gine to ira, Gine to ira e Gine to amen so e awa gbe mo no de wa Gine ban no me imamu la kelenna wa Gine no me imamu la wo khame bana wo fa Gine la. Ali Jamal araba manego Ali Jamal commune Matota ana yimbayane imu commune Matoto yami yora minima ana de ne imamu ndira, ana de ne imamu ndira amuna kelvera da bondima ha kilome ha la sanaya baras ko yanu Matoto nani imu yami yora minima yami yomuna capital be yami yomuna koya ana de ne imamura wala min dine yara tira amu dine yayi so mane wobe adine yayi so mane, adine yayi so mane. Abdullahi Jasi, Abdullahi Jasi, Elaja Abdullahi Jasi aga tan dine mu yelfu be loxo keren aga tan no dine le mu yelfu be loxo keren, loxo keren, loxo keren. Ali Jamal tan netan na kobiri daxine et puis milliard daxi go milliard tanu khalife tagi khalife o ga dose na ngira. Ali Jamal mum matandima nana vvv Ali Jamal na vv e bara fende falembe e bara fende falembe xafere lambangi biri quartier lambangi biri nana vvv na vv Ali Jamal. Ali Jamal wonta biri wonna wosa ninge fere sa won biri wonna wosa wanga kerenje on ma sai matima bene mo ma sai ra nyoma mo wa ma seni nambe seni yandi wala Gine sowe mo be yandi Sise cabinet Sise ma ko ka khali ne kine ba cabinet Sise président seni. La Guinée na danse belebele kui, la Guinée na danse belebele kui mutan duwa wura ba mane ala ka wonna mina tan danse kui wonaga vuwe masara de élection to na octobre le 18, le 18 octobre wonaga wuwa falsifié de yandi ko wame awa ko mame fulene number one ndappucunda hollande ndappucunda hollande iyo yume nagan dangi yume nagan dangi Sellu munu nabe kona to sobe kona kida kolonne Sellu bara so hali Sellu mura fayma hali Sellu mura fayma kono mege yo mutima mege yo muna lagine kara naga wala ma a mege muna Sellu yida ade note wule fu Sellu hala mura fayma agalu de mura fayma kono mege muna fogora no note wule iyo. Et puis ka élection fixe foyen nara a fixe foyen hali tine ge sega mege yo muna be naga Sellu bombuma na mege yo muna lagine kara mo bara bon lagine be don doroti démocratie wote mo ya khori bene he Lansana Conté mange mo ya khori bene mon bourg be kor mo bara 40 ans na ba be 40 ans kelbe 80 kelbe a 1980 ma mo na gor ko na kirbe hanto mo na bene mo mu dede kolo mo bene kolon. Abada Sellu mura fanma Sellu Dalen, kono mixi munafuxora a xa électorat e ba men mo besemago, a xa électorat mo besemago, amu keme sotoma yala to fare asa tongo sulu soto ade a xa électorat ndena sama xumba loxo yo loxo hali bale hali bare mura fayma, kono a ñingi tan fixe bare ñingi tan fixe yo moxo na fana be wota seni nan be moxo tan naxane deux mandats ka Sellu Dalen mangeyabe, a naxa mangeyabe, a naxa deux mandats raba, ana fana xa 300 mandats raba. Ntan Imamu Yaya Timana Kanke leader yomuna lagine naxan kolon dangi fe Sellu la no leader yomuna, no leader yomuna. Lansana Konta ha faxa mun kolo, ha faxa mun kolo, Alpha Konde mun kolo, Sidiya Touré mun kolo, Mamadu Silla nanan kolon dondoroti, Mamadu Silla non kolon dondoroti dondoroti. Kon leader naxan kolon be yitete, naxan kolon yitete Sellu dara, kono ka mange ya loxo yo loxo moxo deux mandats nan fi xama, deux mandats moxo nanan fixe Sellu ma be ka mange ya loxo yo loxo. Ana bala ta nouvelle constitution na bama ntima na kanke ntando ntima na kanke wanga kerenge o ma se matima bene ala ko nyuni be khafari, ala ko Mali, ala ko wule kana yamane ma, ala ko wule rabirabe me kana khebe la khebe mo fete wule be ala ko yagi mo ko ya khori be ala ko yagi be. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.